Kardom, pini adap abirta thanbang neli Arun Lekthe, non birta angton pen arju-ik tha. Assam lapen Meghalaya ahoi aphuthak survey asai prapjin pen kedengji aphan Assam lapen Meghalaya sorkar angbong Paipai niphai 6 arni Dispur along kachingvai. Assam lapen Meghalaya sorkar angbong adui ahoi kapakengji aphan long throk adim along survey asai kedeng ponji aphan Paipai niphai 6 arni chingvai patep pon tanglo. Assam a Chief Minister Himanta Biswa Sarma lapen Meghalaya Chief Minister Conrad Sangma atum chelangpet pen kethom Regional Committee sengdetsi chiklo ejon angbong pupu asorkar atum klemrappet pen survey kapatangji aphan chingvai patep ponlo pusi birta ripdunlo. Paipai niphai 4 lapen 5 pardun ron penang an local news channel along keklang Rongchek ahavar arat BJP kalidet atum aphan kesang rong ponpedet pu alam ke Socheng VDC Chairman Romen Pator si kapingkhat pura birta along keklang aputhak Paipai niphai 6 arni alangli pen lamklar kachipipon abirta pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. BJP Socheng Mondol asai hem along pini Socheng VDC Chairman Romen Pator pen lamklar kachipipon ateng ke alangli pen komantu ne penta lapuson BJP kali atum aphan kesang pipon nangne puke ningje longle pinlang pusi ningje. Alangli ke alam kelet ta lapuson ke ningje longlelang, lasi lapuson nongno kacharjulong ke ningduklo pusi alangli pen ningjepon. Paipai chiklo niphai tarik 4 tarik 5 along pen klangbom local channel ramkha along dak itum Socheng homosti angkang Rongchek a local committee Rongchek area along tu uit asang keron alamthe pen itum Bharatiya Janata Party Socheng Mondol Committee partame neli personally neli president ate VDC chairman aphan neliphan so keron card kave atum aphan don phokep, opposition party atum aphan so tangpon rai pu alamthe pen so koi kevanglo pusi neli ahin pen labangso alam klar chipi kangtung abang kangtonlo. Je nelitum Bharatiya Janata Party dak nelitum Mondol Committee pen laso decision ave je, opposition party atum aphan labangso sang pipon longle pu abangke nelitum decision pipon longle ma anpar sitame neli jongjong sitame laso aputhak abangke neli lam kelet kelas sitame neli ningje longle. Athema neli jongsi ma party pen jongsi nelitum mondol jongsi decision do pulote nelitum Rongchek arat det aphan le nelitum opposition aphan kipipe bom kali. Dak Socheng angkang do, dak PS along 19 do, lahei rong 19 along sitame nelitum laso decision ke isivetji apotlo sita Rongchek along. Nelitum ningduklo, laso aputhak abang, laso incident dokok abang ke, abang alamthe aputhak abang ke. Lapen particularly labangso sang keron arni menta neliphan abangke dak consumer BOD member atum si nangtoilo, neliphan abangke Langparpan PS alongsi neliphan nangtoi, Rongchek abangke neli mena abangke dam longle. Hadak do nelitum party bong dak nangketoi do do alanglitum si hadak dampon thulo. Tame halaso arni pen kosonlone tame ningduklo, laso aputhak abang. Kavedet ni apot lason incident dokok apot pusi. Tame neli lam keningje kangtung abangke lahelo, je laso aputhak abang ne neliphan personally jongjong tong kopine, opposition atum kopine instigate pen laso target do ma pusi tame chemathalo, lake political color lake nangkepichot pusi neli pen pudam pen Rongchek local committee arat sitame ning thedung, ning kethe do, nelitum dak party kejapon atum ning kethe do. Alanglitum tame lason alam abangke bule amuk Romen Pator VDC chairman si opposition atum aphan pilongle pu nangpukang pu alamthe abangke mahal atum si decision pu alamthe abangke alangtum ta ningjejedetji pusi neli abangke. Lamklar kachipi amei along Border Chairman Richardson Hanse, Fishery Board Chairman Joysing Kro Hamren, Municipal Board a Chairman Hetsing Rongphar pen danglok penang asongjapo songjapi atum chetongdun. Border Chairman Richardson Hanse penta BJP Socheng Mondol pen ke lapuson flag vi flag bong asai ke kai penta klemkle pusi ningjepon. Nelitum chetongdun nangkok alam abangke lahelo. Athema alangliphan Rongchek a polling station angkang kedamtang batai hini asang keron ahut alangliphansi jongponlo, alanglisi huk kapinkhat ajahak party kaprek aphan pinangne pu labangso kapinkhat pu alam alongsi ako kaprek kaprek a political party atum ta BJP aphan nongno nangkejor, nangkejopon dokok. Athema BJP atum si lahai akam ke party aphan, ali aphansi keklem pu abang nangkejo. Lasi lake ahok kali. Athema nelitum BJP ke isi thedung mate BJP ke isi national party, ruling dobom a-party, nelitum kachethan kachepere ma mei thai along sitame nelitum lason kap kephlak vong kephlak dak ma ke nelitum lason kachingvai ke mate nelitum dak kacherai ave. Lasi BJP along ahok alam abang ke sabka saath, sabka saath, sabka vishwas pu alam si nelitum ke keklem pon. Lasi dak Rongchek along a-incident sitame, moheta alangli dak a-VDC chairman ta pulo, jongsi do pute, sonsi a-decision do pute, kaprek kaprek a-polling station angkang along sitame klangji pulo. Sita dak dobom abang ke, labang ke unfortunate lo, ningduk alam lo pusi nelitum ta jongdamlo. Kali BJP aphan pu alam kali, dak keduk keboi atum, mate below poverty line atum ke kelong nangji atum abang ke lake longpo, pen longbomlo. Lasi dak abang ke political dak nangpathudundedetji aphan, kaprek kaprek a-political party atum aphan sita nelitum ahin pen lam klar mate alanglitum aphan thandaklo, pudaklo, ladak ke politics arong a-colour nanghidundedetji aphansi. Ansose non apor suluk sodak apor, border a-issue alam punoi, COVID-19 period, ilitum jongjong personal kachesorsa ma political ilitum kapathu ajoine rat nangsungdundedet nangji, lapen ilitum non isivet arjapsi COVID-19 apor ilitum kadokave sitame okran kemephunji aphan vaccination keklem pen chenglo, border alam sitame ilitum unitedly pen ingsamjin permanent solution kevanji aphansi kadokave political party asong organizations atum aphanta neli ahin pate BJP ahin pen nelitum kadokave asong a-organizations a-political party abangphu bangphi atum aphanta choningrilo. Diphu Taralangso Karbi People Hall along Paipai niphai 6 arni Langlom Amandu KCS ameiphu Chandra Sing Kro arideng pen kangpupon abirta KAT News along birta nangle. Diphu Taralangso jutang aklam angkang kejui kelang atum aphan panongsi Langlom Amandu ingpupon tanglo. Langlom Amandu kangpupon amei along KCS akongchunbang Bidya Sing Rongpi lapen dun meiphu Hungsing Bey pen chenglok KCS along klembangphu atum chetongdun. Pinpurmet kedamtang Paipai niphai 1 arni pen Karbi People Hall Taralangso along kejui kelang aphan kelut anam mate entry fees ke-en pangchengponlo. Laso atengsi Karbi People Hall arlo kapangthir pen chenglok akaprek kaprek avarsai kejui kelang atum aphan kebiji pusi Langlom Amandu sitame ingpulo. Ladak non amat kelongji lake fast food, lang kangsam, lang kedok, lang keso lapen akaprek kaprek osomar atum kecho kejun asonta Langlom Amandu along longji. Langlom Amandu non amat ke KCS achunbang Suren Hanse pensi chepaingphuponlo. Longji pusi neli chinidun seta hor abang longle tahai. Hor abang apajor longle, lapen pinansi pudunlo. Si, ayan le punon. Jasemet pet abang ke ladak arlo nangkejui atum aphan kapanongponsi. Pini labangso Langlom Amandu pu isi a-restaurant lo, isi akulat lo, labangso akulat neli arnam angno ahirjune hang pen alanglitum labangso kadokave kiki kekhan, alanglitum kachojor kacholang kemesenji aphan arnam pharo along ahowang hangpi si neli pini ingpupon ito. Adap abirta abang lapu-ansi kangtonpeklo, dome thakme, kurvangthu.